a wunli la chyeju shakawn nawku hpawng hta e, ganghkau hku nna shanglawm let Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw shanglawm lu ai majaw, grai chyeju dum ai lam hpe shawng tsun mayu ai hku re. Saw shaga ai buga hpung hte hpung a magam gun ni, hpung masha ni yawng hpe grai chyeju dum ai lam kahtap nna tsun mayu ai hku re. Dai ni anhte aten gaw galu mat sai, rai timung, dai ni anhte kaja wa wunli la chyeju shakawn hpawng re hte maren, Karai Kasang a mungga hpe mung myit lawm ai hku nna jawm hkam la ga, ngu na shajin mayu ai hku re. Program kaw ka da ai hte maren, dai ni anhte jawm na la na mungga npawt hpe shawng hti na re. 69 lang na Shakawn Kungdawn daw kaji 30 hte 32, Karai Kasang a amying ningsang hpe mahkawn mangwi ga hte ngai shakawn na we ai, chyeju dum let ngai shi hpe shagrau na we ai. Yehowa dai lam hpe utang hte n-rung tu nna lahkru ga ai usu hta grau tsaw nga ai. Myit nem ai ni dai lam hpe mu nna kabu gara na mara ai. Karai Kasang hpe tam ai ni myit masin bran nga malit ga. Lahkawng ngu na chyum daw gaw, Marku a kabu gara shiga laika, daw kaba 5, daw kaji 19 hte 20, na nta na ni hte na a manang ni hpang de bai wa nna, dai Madu nang hpe gade wa karum nna matsan dum nga ai hpe wa tsun dan su, ngu nna shi hpe tsun dat wu ai. Dai majaw shi pru wa nna, Yesu shi hpe gade wa karum sai gaw, Dekapoli mung ginwang hkan e hkaw dan mu ai rai nna, nlang hte nan mau mahka nga ma ai. Masum ngu na chyum daw gaw, Ehpesu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 1, daw kaji 22 hte 23, arai baw sumhpa hpe shi a lagaw npu e shi tawn da nu ai rai nna, yawng mayawng a baw tai na, dai hpung shi hpe jaw da wu ai. Dai hpung gaw yawng mayawng hpe jahpring shatsup lu ai wa a hkum tsup ngu ai Hkristu a hkumhkrang rai nga ai. Ndai chyum daw ni hte lakap nna, jawm n-gun la ga ngu ai ga baw gaw, chyeju dum let ngai shi hpe shagrau na we ai, ngu Shakawn Kungdawn 69, daw kaji 30 na lawu daw kaw na, ndai chyum daw hpe la da hku rai sai. Myen hku nga yang, ကျေးဇူးတော်ကို ပြ၍ ဘုရားသခင်ကို ချီးမွမ်းမည် ngu ai re. Ya ndai ga baw hta i, dai ni anhte gaw ya tsun ai Karai Kasang a chyeju hta galu kaba wa na rai nga ai Bethela KBC Melbung buga hpung a chyeju shakawn ai hte wunli la nawku hpawng rai nga mali ai law. Dai majaw, chyeju shakawn ai, chyeju dum ai, chyeju hpe shagrau sha-a ai ngu ai gaw, Karai Kasang a kashu kasha ni tsun nan tsun nga ra ai aga, bai nna galaw nan galaw ra nga ai bungli langai mi rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, shagrau ai, dum ai ngu gaw, Hkristan ni a ga madung rai nga ai. ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းခြင်းဟာ ခရစ်ယာန်များ၏ ဘာသာစကား nga nna ma tsun da ai hku re. Shakawn Kungdawn 50 daw kaji 23 hta mung, shakawn kungdawn hkungga jaw ai wa gaw, nye a arawng shapraw ai wa rai nga ai, nga ai. Bai nna Shakawn Kungdawn 116 daw kaji 12 hte 13 hta, Yehowa ngai hpe jaw ai chyeju nlang hte hpe ngai kaning di dang wa lu na rai nga a ta? Hkye hkrang la ngu ai gawm hpe ngai makra jum nna, Yehowa amying hpe shaga na nngai. Dai majaw anhte shakawn kungdawn hkungga jaw ai mahkra Karai Kasang a arawng rai ra ai. Dai hte maren hkam la lu ai chyeju nlang hte hpe Karai Kasang a chyeju hpe myit dum let, shakawn kungdawn shara wa ngai gara hku dang wa na ta? Hkye hkrang la ngu ai gawm hpe ngai magra jum nna Yehowa amying hpe shaga na, ngu gaw, Karai Kasang a amying ningsang hpe gang let, shakawn shagrau akyu hpyi la ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Bethela KBC i Melbung ni a ndai chyeju shakawn la ai lam, Karai Kasang a man hta sut nga ai i, manu mana htap htuk nga ai. Yehowa dai lam hpe utang hte n-rung tu nna lahkru ga ai usu hta grau tsaw nga ai. Mayat na shakawn kungdawn, 69 daw kaji 30 hte 32 lapran hta adan aleng tsun da ai hku re. Ya, ndai anhte chyeju shakawn ai, Karai Kasang hpe chyeju dum ai, ngu ai hpe anhte KBC a hpung woi matsun, laika man 50 hte 51 hta grai hkrak ai hku ka da ai. Dai gaw daw kaba 9 na, ndai na ga baw gaw ladu hkrum akyu hpyi hpawng ni ngu ai, ndai ga baw npu kaw re. Nambat 1, 2, 3, 4, jahtum na hta, chyeju shakawn Jubli shaning ladaw ngu ai hta e, ndai chyeju shakawn shaning ladaw ni hpe, tinang hkam la ai chyeju ni hpe myit dum let chyeju shakawn la mai ai lam hpe ka da nga ai. Dai gaw, daw kaji 1 hku na, tinang dinghkrai hte seng ai chyeju shakawn la mai nga ai. Ga shadawn, tinang a shangai nhtoi ladu hkrum ai zawn re ai hpe, bai na dinghku de ai, bai na magam gun ai, bai na atsuya magam gun ai, hpaji janmau lu ai, ning re ai i, anhte chyeju tinang hkrai hte seng ai hpe, anhte chyeju mai shakawn la ai. Bai na daw kaji 2 hta i, uhpung uhpawng hte seng ai lam hpe yawng myit hkrum myit ra ai hte galaw la mai nga ai, nga ka da nga ai. Dai gaw mare de ai, nawku hpung gaw de ai, ning re ai ni hpe, anhte uhpung uhpawng hte seng ai lam hpe yawng myit hkrum ai hte Karai Kasang a man hta chyeju shakawn la mai nga ai. Daw kaji 3 hta, ndai chyeju shakawn ai lam hpe chyum mungga masa hte bung pre ai hku galaw na, ndai hpe anhte shakawng shakat ai hku n rai, Karai Kasang a mungga hku nna galaw na, mayat tsun lai wa sai, hkungran ai, dinghku de ai, hpung de ai, mare de ai, bai na masat, Jubli, shaning ni hpe shamying da nna, laning mi kaw na le dingyang mai galaw ai lam, ka da ai hpe mu lu ai. Ning rai, laning mi kaw na, 25 ning du ai shaloi gaw, anhte gumhpraw Jubli, 50 ning du ai shaloi gaw, aja Jubli, 75 ning du ai shaloi gaw, lungseng Jubli ngu shamying nna, 100 ning du ai shaloi gaw, jaw poi ngu nna anhte shamying saga ai. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung KBC gaw, lai wa sai 1977 ning hta, Karai a mungga hkam la lu ai 100 ning du ai jaw poi hpe nawng nang kaw wu wu di di galaw sai hku re. Ya, 2027 ning, December shata maga de gaw, anhte KBC gaw, Karai Kasang a mungga lu la ai 150 ning wa du sa na re, dai hpe gaw jaw ja Jubli ngu nna anhte galaw na matu hkyen kyang da sai hku re. Dai majaw, chyeju shakawn ai ngu gaw aten ladaw langa langai mi du ai shaloi, anhte Karai a chyeju hpe n malap na matu rai nga ai. Chyeju shakawn ai, shagrau ai, dum ai ngu gaw, yawng wa hkum hkum tsup tsup ra n rawng ai a majaw, anhte chyeju shakawn ai n rai, yak ai hkak ai a kata kaw Karai Kasang anhte hpe gara hku lam wai ai, bau maka ai, ngu ai ndai gaw, madung rai nga ai. Shakawn Kungdawn 31 daw kaji 7 hta, nye a nni nkri hpe nang mu nga nna, nye myit masin a ru tsang ai hpe chye nga ndai majaw, na a chyeju hta ngai kabu nna shakawn nga nngai. Ndai shakawn kungdawn shara wa sakse hkam ai lam rai nga ai. Shi hta e nni nkri hkrum ai, nye a myit masin a ru tsang ai hpe nang chye ai, rai timung, na a chyeju hta ngai kabu nna chyeju shakawn ai lam, Dai majaw Karai Kasang anhte a ntsa hpa galaw ya nga ai, hpa galaw ya lai wa sai, matut na Karai Kasang chyeju naw jaw na re, ngu ai hpe anhte sakse hkam ndau ai lam rai nga mali ai. Mayat hti mat wa ai Marku, daw kaba 5, daw kaji 19 hte 20 na shawng na mabyin gaw hpa baw ta? Ndai gaw Luka a kabu gara shiga laika daw kaba 8 daw kaji 26 hte 27 kaw ma lawm ai i, ndai gaw Marku daw kaba 5 daw kaji 1 kaw na 20 a mabyin re. Yesu hte sape ni Gerase mung de du ai shaloi na mabyin langai mi rai nga ai, manu mana nat e zingri zingrat nna n hkum tsup ai, manu mana zingri zingrat hkrum nna masha e uhpung uhpawng kaw pyi n mai rawng mat ai i, anhte lupwa kawng hkan ni nga mat ai wa a mabyin re, n hkum n tsup ai, nat e zingri ai wa hpe shamai dat ya ai, mauhpa lamik kumla a majaw, yawng mau kajawng ai hpe dai kaw mu lu ai re. Ndai mi manu mana n hkum n tsup ai, zingri zingrat hkrum ai rai tim, san pra mai tsai mat wa ai hpang, Yesu a hpang hkan na matu shi tsun ai. Rai tim, Yesu gaw mai tsai mat wa ai shaloi, shi hpe gara hku htet a ta? Mayat sha hti ai Marku daw kaba 5 daw kaji 19 hte 20 hta, na nta na ni hte na a manang ni hpang de bai wa nna, dai Madu nang hpe gade wa karum nna matsan dum nga ai hpe wa tsun dan su, ngu nna shi hpe tsun dat wu ai. Dai majaw shi pru wa nna, Yesu shi hpe gade wa karum sai gaw, Dekapoli mung ginwang hkan e hkaw dan mu ai rai nna, nlang hte nan mau mahka nga ma ai. Ndai gaw, manu mana Dekapoli ngu ai ndai gaw, mare 10 kaw ngu ai lachyum re, mare 10 ngu ai lachyum. Dai de Madu a hkye la ai lam, shalawt la ai lam, shamai shatsai ya ai lam, mahkra, mi shi n tai mat rai tim, ya gaw, mi na masha kaja majing zawn shi myit masin, hkumhkrang, wenyi, mahkra hkam kaja ai a majaw, Yesu gaw na a ntsa e gade daram Karai Kasang a mauhpa hpung shingkang galaw ai hpe, nang hkrai sha n re, law law a man kaw sakse hkam na matu bai dat dat ai re. Dai majaw, ndai wa mung, ndai Dekapoli ngu ai mare 10 ngu ai lachyum re, dai de sa nna, ginwang shagu hkan hkaw dan let, Karai a mauhpa chyeju hpe shi sakse hkam ai hpe mu lu ai. Dai ni anhte Bethela KBC nawku hpung mung, yak hkak ai kata kaw Karai Kasang lam woi la ai hpe sakse hkam let, dai ni chyeju shakawn wunli la nga ai re. Dai majaw anhte Hkristu a hkumhkrang ngu ai nawku hpung hpe shada da manu shadan let, hkungga la ra woi awn sa wa na, grai ahkyak ai hpe n-gun jaw mayu ai. Ya mayat sha hti mat wa sai, Ehpesu daw kaba 1 daw kaji 22 hte 23 hta, ndai hpang jahtum na daw kaji 23 hta e, dai Hpung gaw yawng mayawng hpe jahpring tsatsup lu ai wa a hkum tsup ngu ai Hkristu a hkumhkrang rai nga ai. Dai majaw anhte nawku hpung ngu gaw Hkristu a hkumhkrang re. Dai majaw ndai nawku hpung gaw rawt jat galu kaba wa hkra, anhte yawng gaw wenyi chyeju kumhpa lu la ai hte maren, dai hpe hkungga la ra manu shadan let, ndai nawku hpung kaw shang lawm ra ga ai. Anhte Hkristu a hkumhkrang ngu ai nawku hpung gaw, mungkan uhpung uhpawng hte n bung ai hpe anhte galoi ma dum ra ga ai. Madu a si hkam ai, bai hkrung rawt ai, shi a tsawra la ai ndai hta anhte gaw manu shadan let shada, hkungga la ra nawku hpung kata shang lawm daw jau ra ga ai re. Dai majaw ya mi yat ningnan, anhte a maigan sara kaba wa, shi n-gun jaw ai ga tsun ai kaw mung lawm sai. Moi shawng nnan na Yerusalem mare nawku hpung hta, Kasa laika daw kaba 2 daw kaji 38 hte 47 a lapran hta, ndai shawng nnan nawku hpung byin wa ai lam hpe anhte mu lu ga ai. Dai kaw, Hkristan ni ngu ai gaw, Madu Yesu a hpang hkan ai ni hpe i tsun ai re. Dai majaw Yesu matsun da ai hpe sape ni hkan galaw shadik shatup ai hpe mu lu ai. Dai majaw, nawku hpung ngu ai Hkristu a hkumhkrang hta hkam la ra ai lam, hkan sa ra ai lam ni hpe kachyi mi tsun let hpungdim dat mayu ai hku re. Dai majaw, nambat langai hta, Kasa laika daw kaba 2 daw kaji 38 hta, myit malai majing lu ai hte Yesu hpe kamsham ai sape, ndai nawku hpung kaw hkrak nga ra ai hku re. Dai ni anhte myit malai ai ngu ai gaw, hpa baw re, mi tinang ra ai hku rai tim, dai ni Madu a hkye hkrang la ai, shalawt la ai, shi a si hkam ai hpe myit dum let, Hkristu a sape majing tai na ngu ai lam rai nga ai. နောင်တရလျက် ယုံကြည်ပြီး နောက်လိုက်သော တပည့်တော် အစစ် i rai ra ai. Nambat lahkawng hta kamsham ai hkum ngau shagu gaw, anhte kamsham hkalup hkam la ra ai hku re. Anhte yawng ndai i, myit malai majing lu sai, Yesu hpe hkye la Madu majing hku kamsham sai ni yawng gaw, dai nawku hpung kaw anhte gaw hkrak Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi a amying ningsang hta hkalup hkam la ra ga ai. Dai ni nkau mi, hkalup n hkam ting sumsing mungdan du ai nga ai, ngai n ningdang mayu ai, shanhte gaw ndai wudang ntsa na damya wa a lam hpe tsun ai. Anhte gaw damya n re, naw asak hkrung nga lu ai, Karai a chyeju re. Dai majaw anhte gaw Yesu shi nan Yawdan hka kaw hkalup hkam ai hpe manu shadan nna, anhte kamsham sai hkum ngau shagu hkungga la ra, hkalup hkam la ra ga ai. Nambat masum hta, dai Hkristu a hkumhkrang ngu ai nawku hta shang lawm ai anhte gaw, Chyoi Pra ai Wenyi atsam hpe hkam la let asak chye hkrung ai hpung sape ni rai ra ga ai. သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော် လမ်းပြမှုကို ခံယူသော တပည့်တော်များ rai ra ga ai. Dai ni anhte tinang a machye machyang nyan atsam lu na ga ai. Rai tim, anhte gaja wa Hkristan ngu ai gaw, Chyoi Pra ai Wenyi ngu ai anhte a myit masin kata kaw nan rawng nga ai re ai majaw, shi a lam woi ai hta anhte gaw asak hkrung ai hpung sape ni rai ra ga ai. Nambat mali, Kasa laika daw kaba 2 daw kaji 42 hta, kasa ni a woi awn ai hta madat mara ai hte sak hkrung ma ai e. Ndai gaw, yawng gaw woi awn ai ni a ga hpe madat mara, နာခံပြီး ပါဝင်လျက် အသင်းတော်၏ လုပ်ငန်းများ၌ ဆောင်ရွက်ပါဝင်ခြင်း, ndai rai sai, madat mara ai hte asak hkrung ai. Dai majaw madat mara ai ngu ai n nga ai kaw gaw, galu kaba wa na lam n nga ai. Anhte kashu kasha ni mung kanu kawa ga n madat ai hte madat ai a chyeju gaw, dai ni anhte myi hta chyaw mu lu ga ai re i. Dai re ai majaw, anhte nawku hpung ngu ai hta shada hkungga la ra nna, woi awn ai ni a ga hpe madat mara let, mungga hta galu kaba wa ra ga ai. Nambat manga hta rau kanawn mazum hpawng ai hte, Madu a ga shaka lusha poi hpe hkungga la ra, hkam la ra ga ai, ndai. Shada da hku hkau kanawn mazum ai, dai ni anhte buga hpung kaba mat wa ai kaw, hpung sape ni shada n chye hkat mat sai, nang mung nye a hpung lawk, shi mung shi a hpung lawk, nawku hpung gaw, i, htinggaw gaw tsa kaba rai mat rai jang, anhte hku hkau ai lam n nga ai. Dai majaw anhte chyeju dum poi, Hkrismat zawn re ai shaloi, buga hpung a rau hkrum zup let lusha poi kaba zawn re ai ni hpe, anhte buga hpung kaba ni gaw ning rai galaw hpe mu lu ai. Dai majaw, myit daha ya ngu ai shada hku hkau ai lam, hpung masha shada nga ra ai. Bai nna, Madu a ga shaka lusha poi, anhte atsawm rai hkungga la ra, aten du ai shaloi hkam la ra ga ai. Nambat kru hta, Kasa daw kaba 2 daw kaji 42 hta, myit mang kahkyin gumdin let, rau sha akyu hpyi ai lam hpe hkrak galaw ra ai. Dai ni nawku hpung ngu ai gaw, Karai Kasang a woi awn ai Hkristu baw tai ai npu kaw anhte taw ai ni rai ga ai. Dai majaw anhte myit hkrum kahkyin gumdin let, rau sha akyu hpyi ai lam hpe hkrak galaw ai nawku hpung rai ra ga ai. Nambat sanit hku nna gaw, Kasa laika daw kaba 2 daw kaji 45 hta, tinang lu ai sutgan ni hta nna, nawku hpung de alu sak jaw ai, daw jau ai hpe mu lu ai. Dai majaw, လှူဒါန်းခြင်း၌ ပါဝင်ခြင်း rai nga ai. I, ndai tinang hkam la ai chyeju ni hpe, dai ni anhte atsawm rai myit yu nna, kasa ni a aten gaw shanhte dut kau hkra rai nna i, yawng kasa ni a lagaw kaw shanhte sa tawn da let, nang ngai ngu ai n ginhka ai sha ra ai hpe jawm jai lang ai. Dai ni anhte nawku hpung ngu ai hta mung, hkam la lu ai chyeju ni hpe hkrak myit dum let, Hkristu a hkumhkrang ngu ai rawt jat galu kaba wa hkra, dai ni anhte alu ja gumhpraw, i, tinang lu ai machye machyang nyan hpaji, atsam arai hte shanglawm daw jau ra ai re. Dai gaw grai ahkyak ai, i, anhte nawku hpung hta hkam la galaw ra ai magam bungli re. Jahtum hku na nambat 8 hta e, Kasa daw kaba 2 daw kaji 47 hta, Karai Kasang hpe tsawra nna, hpung masha shada tsawra hkungga ai hte grau nna, Karai Kasang a hkye hkrang la ai kabu gara shiga hkaw tsun ai hpe sakse hkam ai lam mu lu ai. Karai Kasang hpe tsawra ai, ngu ai gaw i, anhte Yesu hpe tara kasa langai sa chyam ai, jep ai tara shi yawng chye ai, dai shaloi nang tara sara langai mi shi n hta kau ai, gara hku matsun da a ta? Karai Kasang hpe myit masin kraw lawang mahkra hte, i, n-gun lagaw mahkra hte nang tsawra na, dai ngut ai hpang, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren nang tsawra lu na, dai gaw kaba dik ai tara rai sai, nga. Dai ni anhte nkau Hkristan tai ai ni nau chyoi pra dum mat wa nna, kaga masha ni hpe hpa zawn n nawn ai, ya dai ni anhte a buga hkan grai nga ai, i, ကယ်တင်ခြင်း မရနိုင်သော မျက်နှာ nga i, anhte hkalup hpung ni hpe grai tsun ai. Kalang kalang yawn ma grai yawn ai, shanhte Karai Kasang n re, hkye hkrang la ai lam gaw Madu Yesu hpe kamsham ai kaw na re. Dai majaw anhte gaw grau nna kamsham wa magang, i, grau nna Karai Kasang hpe tsawra ai zawn, htingbu ni hpe, seng ang ai ni hpe tsawra grai ahkyak ai hku re. Dai majaw, dai ni hpang jahtum hku nna ga hpungdim hku, anhte Bethela KBC Melbung nawku hpung mung, Karai Kasang a chyeju wunli hpe hkam la lu ai. Dai ni chyeju shakawn shagrau la sai hte maren, Hkristu a sape ni majing tai nna galu kaba wa let, Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai kabu gara shiga hpe hkaw tsun sakse hkam let, Karai Kasang a man, makau grup yin a man, anhte yawng manu dan ai hpung sape ni tai let, tinang a dinghku hpe manu shadan, tinang a kashu kasha, tinang a hkam la lu sai, Karai Kasang shaman ya ai ja gumhpraw ni hpe, arung arai ni hpe manu shadan let, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung let, galu kaba sa wa ai nawku hpung byin tai sa wa lu u ga, ngu chyeju dum let ngai shi hpe shagrau na we ai, ngu ai ndai ga baw hta, galu kaba rawt jat wa ai buga hpung byin tai sa wa ga, ngu Karai Kasang a mungga hpe n-gun jaw dat nngai law, grai chyeju kaba sai. Hpung hpe gawde let, lam shagu kaw na hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a chyeju akyu ara, nga yawng nga pra mahkra hpe hpan da nna, anhte hkum ngau shagu, kun dinghku shagu, nawku hpung shagu a shawng lam mahkra hpe pyaw ten yak ten galoi mung tsawra nga ai, Wa Karai Kasang a hpan tawn hpan da ai, n kaw n wai ai tsawra ai shawang myit, dai Chyoi pra ai Wenyi a rau nga nna, bau sin ai, lanu lahku ai, mada mara lam woi ai, chye chyang kunghpan galu kaba, gumring gumrat wa lu shangun ai, chyeju wunli ningnan nlang hte gaw, Madu a amying ningsang hta gawde da sai, Bethela KBC, Melbung buga hkalup hpung a ntsa, ndai buga hpung urawng hta shanu shingbyi nga ai hpung sape, hkum ngau shagu hte kun dinghku shagu ni a ntsa, shawng lam myit mada let galaw lu galaw sha nga ai magam bungli hkum sumhpa hte rau, Madu a hkumhkrang rai nga ai nawku hpung kaw nna, galaw sa wa na magam bungli langai hte langai a ntsa hte rau, dai ni gaw ning rai wunli la chyeju shakawn hpawng rai nga ai hte maren, Dai ni na anhte a chyeju shakawn kyu hpyi la sai lam mahkra ntsa hte rau, ndai chyeju shakawn wunli la kyu hpyi hpawng hta saw shaga dat ai hte maren, sumtsan de na makyin jinghku ni, magam gun ni yawng sa du let shakawn shagrau nga shang lawm ai ni yawng a ntsa hte rau, dai Melbung buga hpung hta shanu shingbyi nga ai hpung sape ji nban yawng a ntsa, dai Madu a mada mara shaman ai chyeju gaw ya kaw nna tut e dinggrin anga nga nu ga law. Amen.